Bir-eki qoranta bolğan tatarlardan, sürgünlikten evelen. O Töbensaraydan sürgünlikke ketkenler de bolğan. Nu, men olarnıñ adlarını nesini bilmeyim endi, eşitmekçe endi bilemen. Biz 89-da keldik. O vaqıtte bir on üç qoranta, bilmeyim, şunday bir azğana edi de köy. Oruslar yaşar endi anda. Там очень было много семей, детей было много, мы дружили очень, там садик был, там и, и кино было, там и табачный сарай был, там, там очень было хорошо. Я даже сама заканчивала вот школу немножко, там восьмой, седьмой класс, я даже в садику работала. Меня брали в садик, я работала. А там уже развалили его, там нету, поселка уже нету. Одна семья осталась. Вы, не знаю, подъезжали к той семье или нет, Трофиленкова семья. Одна осталась, там нет никого. По-русски Кривцово, а по-татарски Тубенсарай. Вот так. А так больше я ничего не знаю. А сейчас вот в каком состоянии село? Ой, да сейчас, як ти казав, є такі, така поговорка. Не питай, чого в мене заплакані очі. Не питай, чого тікаю я в гай. Вот это такое. Отак і там якраз. А как туда проехать? Ну, от зараз повернете і направо, і прямо, прямо нікуди не звертай. Qırımnıñ Qarasuvbazar rayonında orman çatırmanlıq arasında unutılıp qalğan Töben Saray, şimdi ise Krivtsovo köyü yerleşe. Bu köyni tapmağa qolay degil, çünki mında ne yol, ne de bir de bir belgileyici yol işaretleri de yoq. Krivtsovonı biz yaqın köy sakinlerinden soraştırıp taptıq. Muromskoye köyünden eki kilometrden uzaq, gür çatırmanlıq arasında eski qırımtatar evçikler körüne. Köyge kirgeninen mında bir de bir insannı körmezsiñ. Köyni aylanıp çıqqan soñ biz Valentina Trofilenkoğa rastkeldik. Qırımğa onıñ qorantası Kursk vilâyetinden 1949-da köçti. Qırımtatarlar sürgün etilgen soñ, mında Sovet Sotsialistik Cumhuriyetler Birliginiñ çeşit regionlarından insanlar kelmege başladı. Töben Sarayda Valentina Trofilenko 1958 seneden berli yaşay. Şimdi o, 79 yaşında. Aytqanına köre, evel köydeki yaşayış qaynay edi. Mında em medeniyet evi, em bala bağçası, em de kinoteatr olğan. Это татарское, да. Это татарское дело. Были здесь татары жили. Тут, да тут все, да, не, да, все татарские. Только мы вот этот переделали выше. Был домик два, вот, плетеный, вон все мы переделали, вот это вот мы живем. Было весело, танцы были, все было. А сейчас, ну что сейчас, что я могу сейчас сказать? Keçiçik Krivtsovo köyü Qarasuvbazar rayonınıñ şimaliy ğarp tarafında, Qubalaçnıñ etrafında yerleşken. Bu köy aqqında ilk malümatlar on doquzıncı asırnıñ başında añıla. Köy eki, Töben Saray ve Burunduk köyleriniñ birleşmesi esasında meydanğa ketirilgen. O vaqıt Burundukta 25 azbar olğan, Töben Sarayda ise 18. Bu köylerde ise tek qırımtatarlar yaşağan. Qırımtatarlar sürgün etilgen soñ ise 1948 senesi köy Krivtsovo dep adlandırıldı. Al-azırda ise bir vaqıtları büyük olğan köyçikte çoqusı evler boş tura. Вот домик, там тоже он пчел держит. Этот хозяин, вот там дом держит второй. Вот там есть э, и домик. И что, вот там уехала она, там дочки, домик стоит. Ну сколько, ну домов пять стоит, и все, больше нету. А живет, живут только двое. İnsanlar bu köyni doqsanıncı seneleri taşlap, şeerge yaqın iş qıdırıp terk etti. Bundan soñ ise mında tabiat öz tertip-nizamnı teşkil etti. Gür orman çatırmanlıq arasında coyulğan evler şimdi sadece turistlerniñ diqqatını celp ete. Надоела городская жизнь. Хочется. Тишины, покоя, как я уже говорил, да, вот птички поют. А мы искали место какое-то такое, чтобы, ну, красивое, интересное. В то же время была такая надежда, что здесь народу мало, тишина и покой. Ну вот приехали, нашли это место, вот решили тут поселиться. Мы будем здесь жить постоянно, сюда переезжаем на постоянное место жительства. И чтобы, как говорится, пузо не греть на диване там, да, вот, а здесь запускается сельскохозяйственное производство, будем запускать, разводить барашков, овечков. Şeer qalabalığından bezgen Moskva sakini Vladimir Verâsov köyge keçmege qararğa keldi. Köyni ğayıp olayatqan köyler arasında qıdırıp, Krivtsovağa rastkeldi. Mında kelgen soñ ise qorantasını ketirip, daima yaşamağa qararğa keldi. Почему еще народ из деревни уезжает? Нам деревню сделали изначально еще с той поры, поставили в такое положение, что это как бы грязь, разруха, неустроенность, воды нет, света нет, ничего нет, все, все есть в городе. На современном уровне здесь можно сделать все. Подвести воду, канализацию, все, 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 абсолютно сделать те же условия, что и в городе. Ну, повесить красивых фонариков, сделать красивые дорожки аккуратные, все. И с удовольствием будут жить. Просто надо, надо начинать и делать, и все. Вот мы с ребятами, с братами начинаем и делаем. Evel Töben Saray sakinleri ayvan asravcılıqnen oğraşa edi. Bunen beraber meyva ve sebzeler östüre edi. Bugün ise ayvanlarnı mında tek bir qoranta baqa. Qalğan ealiniñ fikirince mında eñ kerekli şeyler bar, yani yarıq ve suv. Bundan da ğayrı köyde temiz ava, raatlıq ve barışıq üküm süre. Tükân, mektep ve hastahane qomşu köyde yerleşe. Esli başlı insanlar içün ise bu büyük bir meseledir. Вот эта больница у нас и портачить падла. Больница есть, то нема того, то того нету. И нету это у нас, аптеки нету. Что это такое? Что за житух? Вот сейчас ездить, в город надо ехать за лекарством. Что это? Нема ничего. Ve eger de yazda köy çatırmanlıq arasında qalsa, qışta mında evler qar astında qala. Ve o vaqıt qomşu köyge tükânğa barmağa imkânsız. Ve ne ise bu köy ğayıp olayatqan yer olaraq belgilense de, yerli sakinler eminler, olarnıñ köyü daa ilerilecek. Çünki Vladimir Verâsov kibi şeerden bezgen insanlar ep çoqlaşa. Onıñ misaline köre, daa çoqusı insanlar şeer yaşayışını tınç köy yaşayışqa deñiştirmege azır.